Valentine week na lakpasida nusi nungongi oiba wari matek amatang ngasichu tahanjage. Channel sibu nungsibiduna like, subscribe amasung share tawbiyu. Matam amada yamna nungsinajaba uchek anikak usa amada nutigi tongminarapmi. Makoy anina yamna nungsinajarabasu amom madugi pukningda labadubu chingnaba amadi sum phawrami. Uchek amom maduna labaduda nongma sum hairaki. Nangdi nupani mafam kuding lapna paibani. Nang lapna paiduna aigi nakta halakhidraba thoklabadi aidi kari oihawni. Uchek labana karigi pakhalino ai nangmu thadoktuna mafam kaidasu pairoi. Karigumba kanda aina painaba honaraklabasu nangna aigi isa anisi chetna phaduna thamu. Uchek amomna aina nangi nasabu chetna phaduna thamlabasu nangi nungsibadu aigi oiba phangdrabadi aina nangi nasadu pharubagi kari kanani. Adumna uchek amom maduna thamoi sokna labaduda haibaduda labaduna uchek amom madugi pukning pennabani haiduna mahaki masa khudingmak adu mahaki machinna chikthatuna loinamak laukthokki. Mafam aduda matam kharagi tungda nonglai nungsit akanba malakhi. Amomduna mafam asi thadoktuna khoibani khidang thuna chalhaudrabadi soidana siba tare. Labaduna khumai aidi sa yaudраbanina kamdongna paiduri nang oina paikro mafam si thadoktuna chatkhro. Amom aduna labagi wadu tabada ngahak leiramlaga mafamdudagi thapna paikhi. Masa yahaudraba labadudi kankraba nunglai nungsit adubu khangduna sum lenkhi. Nonglai nungsit aduna ingthakraba matamda amom madu mafam aduda amuk pairaktuna halakhi. Mahakna mabanina tongminaramba u panbi adu tana labadubu thirakhi. Uchek amom aduna fana kuina thiraba matungda u adugi makhada uchek labadu siraduna leibakna khara kupsinboi tawduna taduna leirambadu mahakna uki. Uchek labaduna magi siramdaigi matamda iduna wahi khara thamami madudi aina nangbu paikro haiba matam aduda karigumba nangna aidi nanga leiminagani haiba wadu aibu amtang tahalamlabadi mikup aduda haraubana aigi aroiba mikup haibadu oizaba phangamgadabani. Uchek labaduna irambadu paraba matungda uchek amom madu thamoi sokna tengtharaduna masana masada penjadaba phongdokladuna kanna lauraduna kapki. Waridi loikiba yai adubu wari sidagi akoina khangjingadabadi nungsibasi phattaba pot ama natte adubu aranba miwoi amabu nungsirubana khoigi punsida awaba nungaidaba thawdok kaya amadi khoibu mayoknahalli. Wari si matang sida loisinjare tabiribu khudingmakpu thagatjari.